feliz porque miren, tuna sashimi me llevó, lo encontré, y ginger. Y acá están mis palitos. Y vamos a empezar. Bueno, y miren, hoy tenemos tuna sashimi y ginger. Miren, mis palitos y vamos a servir bebida. Espérenme. Bueno, ahora sí podemos empezar. Me serví que en piña y no mucha porque obviamente la tuna sashimi quiere mucho. Y vamos a empezar. Lo corté así, uno gigante y 4 pequeños y ginger. Ginger, y acá está la tuna sashimi, verdad que puse los palitos al revés. Sí. La tuna está aquí. Piu, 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 piu. Y Nadie. Qué bonito.
4. Los niños. Bueno, ahí por el barco estamos en el Bueno, esto es Juan. ya. Espérame. Así. Bueno, Mi mami me acaba de decir que quedaban 2 más. Miren. Toda la culpa es tuya. ¿ah? ¿Y por qué yo no tengo que hacer el almuerzo? Y puedo la cocina. Es que te preguntaron. Eso. Quería que le sirvieran de los primeros. Se lo pongo en el bollo. Si ellos tenían que comprar una chuleta, tenían que haber hecho comida. Listo. Encima presionando en la cocina. ¿Qué hora? Puta que hace frío, ¿no? Che, ¿cuándo quieres tú? ¿Dónde lo te calentó? ¿Tú no tenías? No, pues si yo sé, tú nada. ¿Qué? ¿Y por eso anduviste todo el día de mala? Hoy anduve de mal al final. No vais por lo mismo todos los días.